Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai ya. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول تمام كل سؤول ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وإلى أرواح مشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا ووالدينا وأجدادنا وجداتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم، وأن الله يرزقنا الصحة والعافية وطول العمر إلى فوق المئة لعبادة الله وإعلاء كلمته، وعلى كل نية صالحة وعلى ما نوى به السلف الصالح إلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, kita selalu panjatkan puja dan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang melimpahkan nikmat yang mana kita tak dapat menghitungnya. Semoga dengan mensyukuri nikmatnya, nikmat itu makin ditambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salawat dan salam tak lupa pula kita curahkan selalu ke hariman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang mana berkat beliau kita mengenal agama Islam dan bertuhankan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan berkat nur beliau semua makhluk termasuk kita ini diadakan oleh Allah di dunia ini. Kita sambung lagi belajaran bersama tentang fikih. Dalam hal ini kita baca kitab Al-Habib Hasan Al-Kaff, At-Taqriratus Sadidah, supaya ada pedomannya, nyaman. Sambungannya tentang pembatal wudu. Halaman 101. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. الناقض الثالث, pembatal yang ketiga, التقاء بشرتي رجل وامرأة كبيرين أجنبيين من غير حائل. Pembatal yang ketiga yaitu bertemunya atau bersentuhannya dua kulit dari laki-laki dan wanita yang tuha, yang dewasa. Ajnabiyaini, yang orang lain, bukan mahram. Min ghairi ha'ilin, tanpa penghalat, tanpa lapik. Ini pembatal yang ketiga. Yang mana yang pertama semalam, sesuatu yang keluar dari salah satu dua jalan itu membatalkan wudhu, baik berupa angin, batuk, atau ihat, barataan itu membatalkan wudhu kalau ada nang keluar dari salah satu dua jalan, walaupun hulat nang keluar. Nah, membatalkan wudhu. Walaupun kada marigati lubang keluarnya, tetap membatalkan wudhu. Amun marigati, wajib dibasuh. Amun kada marigati, kada apa, kada dibasuh, tapi tetap wudhunya batal. Itu yang pertama semalam lah. Yang kedua semalam, hilang akal. Zawalul aqal, hilang akal. Hilang akal sini bisa dengan lantaran tidur atau yang lainnya. Selain dari tidur tuh misalnya gila, hilang akal, atau pingsan semalam lah, atau mabuk, atau sebagainya lain-lain. Tidur sampai hilang akal juga batal wudhu. Jadi alasannya membatalkan wudhu itu hilang akal. Kalau kita rincikan tidur sebuting, pingsan sebuting, kan kebanyakan. Jadi hilang akal itu membatalkan wudhu. Tapi ada tidur yang mana tidak membatalkan wudhu semalam lah. Itu dengan syarat empat macam tidur yang tidak membatalkan wudhu. Yang pertama semalam, lubang buritnya tetap menempel di lantai, kada taangkat, yang mana kada mungkin keluar angin di celah-celah lubang buritnya karena tatutup. Yang pertama semalam. Jadi bila berabah tu pasti batal lah, karena berabah tu tabuka. Apalagi bejungging, taguring, tak batal. Bejungging, taguring. Yang kedua semalam, bahwa orangnya memang standar, bentuk tubuhnya kada nang belain pada orang, sama aja lawan orang lain. Yang ketiga semalam syaratnya guring yang kada membatalkan wudhu, bahwa dia bangun masih sedia kala nang kaya inya waktu guringnya, guring basandar ini baduduk. Dur, jadi meledak, bangun. Pas kayak itu lagi posisinya, itu kada batal. Tapi kalau yang bayi terbangun sekalinya posisi sudah berubah, nah, itu batal. Yang keempat semalam, anu, syaratnya bahwa tidak ada yang mengkhabarkan bahwa inya takantut. Mun ada orang madahi, ikam tadi ada melipus tadi, ujarnya nih. Pas tabangun guring, ikam tadi ada nang melipus di burit tadi. Kayaknya takantut ikam tadi datang guring. Nah, maka di situ batal. Disyaratkan orang yang memberi habarnya ini orangnya adil lah, artinya kada pandusta. Mun pandusta itu kada dipercayai, kada apa-apa. Adil. Atau kalau menurut Imam Ramli, disyaratkan orangnya memang orang nang bagus, maksum. Maksum artinya terpelihara, maksiat itu kada tenggawi, orang memang maksum. Kalau menurut Imam Ibnu Hajar, cukup orangnya adil, artinya kada pandusta. Pembatal yang ketiga tadi, bertemunya dua kulit laki-laki dan bini-bini. Nah. Dewasa pulang. Kemudian ajnabiyaini, arti ajnabi artinya bukan mahram. Min ghairi hailin, tanpa lapik. Syurutu naqdil wudu'i biltiqa'i khamsatun. Syarat batalnya wudu dengan bertemu kulit itu ada lima. Jadi bilanya kadada yang lima ini, atau salah satunya kada, berarti kada batal wudunya. Yang pertama, syarat batal wudu dengan bersentuhan kulit, an yakuna bil basyarah, bahwa yang bersentuhan itu kulit. Kharaja bihis sinnu wal dhufru wasya'ru. Tidak termasuk kulit gigi, kuku, rambut. Nah, kada batal menyentuhnya karena itu lain kulit. Jadi nang batal bersentuhan tuh kulit. Bila rambut tagatuk kada batal. Gigi, mau tagatuk gigi. Sama tagatuk gigi, kada tagatuk kulit nang kaya apa. Rupanya giginya takeluar lah. Nah, aja. Giginya offset. Jadi bisa tagatuk gigi sidin. Nah. Kuku, kukunya panjang, maksudnya gatuk kuku kada batal. Jadi disyaratkan yang tagatuk tuh kulit, bukan selain kulit. Wa kadzalika batinul aini. Ini ada footnote-nya, catatan kakinya di bawah. Seperti itu juga batinul ain, dalaman mata. Kornea mata, masalah tagetuk kornea mata ya. Mata lain kulit jua kan? Kada batal. Pokoknya kulit aja. Wal azmul ladzi zahara, dan tulang yang menimbul. Kalau tulangnya kada bebungkus kulit. Nah, misalnya kulitnya di dalam, tulang di luar. Sagingnya tuh lah. Tapi pasti ya tabungkus kulit biasanya lah. Ada ini bakas, nah apakah, naudzubillah, misalnya bakas kecelakaan kah, lalu tulangnya tak keluar. Nah, bungkus kulitnya. Lalu tulang tadi dijapai. Nah, itu kada membatalkan. Jadi syaratnya lima. Nah, bilanya lain kulit, kada batal. Bila kulit hanyar batal. Walaupun ibaratnya tulang, tulangnya takeluar pada kulit. Nah, kada babungkus kulit. Tapi kalau nang tulang takeluar tadi, apa, kulit di dalam tadi tuh saking kurusnya tuh masih babungkus kulit tuh. Batal lah ya tetap. Dan mungkin jua saking kurusnya orang sampai takeluar tulangnya lah. Kecuali misalnya sampai apa, ada kecelakaan dari takeluar tulang, nah, naudzubillah lah. Itu kada batal kalau memang tulang. Inda Ibnu Hajar, menurut Imam Ibnu Hajar. Fala yanqudul wudu'u bilamsihima indahu. Maka menurut Ibnu Hajar, tidak batal wudu dengan menyentuh kornea mata dan tulang nang manimbul tadi. Yang kedua, syaratnya yang kedua. Jadi bilanya sebuting aja syaratnya kadada, kada batal. Yang kedua, ikhtilaful jinsi, beda jenis. Fala naqda bainal mar'ataini, maka tidak ada istilah batal kalau nya begetukan sama-sama binian. Eh, ikam menggetuk aku, batal am nah aja. Padahal binian jua kawan. War rajulaini, atau dua orang laki-laki besalaman, nah batal am aku wudunya. Kada batal. Karena satu jenis. Nang batal itu beda jenis, laki-laki lawan bini-bini. Nah, ini ada tulisannya. Wa kadzalikal khunsa. Seperti itu juga khunsa, bencong. Bencong yang mana kelaminnya dua lah. Lain bencong nang bila malam Sunarti, siang Sunarto, itu lain. Itu lakian. Lain binian. Itu kada batal, apa, kada batal mun lakian tegetuk, nyata kada batal kan. Itu lakian padahal. Jadi bila malamnya pina mawadamnya mencari lakian jua malam. Bila lakian, bilanya siang jadi lakian, bilanya malam mencari lakian. Nah, itu lain tuh. Itu lakian kada batal. Jelas kada batal itulah, karena itu lakian, memang lakian. Nang si Sunarto Sunarti tadi. Jadi-jadian tuh. Kada boleh itulah, itu dihandakakan itu. Itu dilaknat Allah nang kaya itu kelakuan. Karena inya handak sesama lakian. Itu bubuhan LGBT itu. Ada ini khunsa. Khunsa itu artinya memang dasar punya dua kelamin. Ada nang menonjol, ada nang belubak. Dua kelamin. Itu batalkah bersentuhan dengan mereka itu yang dua kelamin tadi, khunsa? Kada batal. Lisyakki, karena ragu-ragu. Binian begetukan lawan si khunsa tadi, orang dua kelamin, kada batal. Karena boleh jadi inya binian. Lakian begetukan lawan si khunsa tadi, kada batal jua. Karena boleh jadi inya lakian. Karena syak, ragu-ragu, kada batal. Bencong yang dua alat kelamin. Nang bebencongan nang. Nah, itu. Pina lantik. Jadi di KTP identitasnya apa ya? Ah, tahu kayak apa? Takuni bubuhan pemerintahan gitu. Cuma biasanya ada kecondongan, condong ke manimbul kah, condong belubak kah? Nah, kayak siapa? Dorce. Nah, sidin operasi kan, lalu sidin condongakan ke binian. Hilangakan sidin nang mancungul. Nah, dah, habis deh binian sidin. Biasanya kayak itu. Ini nang masih dua kelamin tuh, itu kada batal karena ada keragu-raguan. Ada tulisannya. Jangan diolah lantik-lantik lah. Sekadar peran ya, jangan. Sekadar peran di film ya, atau sekadar supaya orang tahu ini karakternya lantik, jangan diulah-ulah, tidak boleh. Banyak kayak peran yang lain. Kadang-kadang ada orang yang handak supaya dikenal orang kayak itu. Ya kalo, jadi beulah dilalantikakan. Tapi kalau di luar syuting, tegas ai orang biasa ai. Tapi pas syuting diulah-ulah kayak itu, nah, itu kada boleh itu. Dilalantikakan. Lain orang dasar bujur lantik, nah, itu kada kawa diapai. Itu nanang. Kam tadi ke mana gerang? Itu lain, itu dasar mulai dari. Jangan diulah-ulah. La'anallahul mutasyabbihina minar rijali bin nisa. Nah, itu pulang dalilnya kan. Allah melaknat orang laki-laki yang ketuju menyerupai bini-bini. Wa la'anallahul mutasyabbihatin minan nisa'i bir rijal. Allah melaknat wanita-wanita yang ketuju meumpati lalakian. Jadi tadi harus beda jenis, mun binian sama binian, lakian sama lakian, kada batal. Kemudian syarat yang ketiga, an yakuna kabiraini, bahwa yang bersentuhan dua kulit ini orangnya dewasa. Maksudnya kabiraini sini, ai balagha haddas syahwah urfan. Lakian dan binian tadi sampai batas yang mana dihandaki. Dihandaki urfan secara pandangan orang banyak. Ya, jaka ibaratnya binian, aku hakun ai ngawini ngintu ja. Nah, sudah handak dikawini itu, handak sudah. Maksudnya, bihaitsu law ra'ahuma sahibut tab'is salim lashtahahuma lizuwaj. Maksudnya, sekira-kira kalaunya orang yang memiliki karakter yang selamat, artinya yang wajar, yang punya apa, sehat, sehat rohaninya, itu melihat binian itu handak, kaitu nah. Itu berarti sudah musytaha, dihandaki. Itu bila tagatuk orang itu batal. Walaupun balum balig. Wa illam yakuna balighaini bi ihda alamatil bulughis tsalas. Sekalipun lakian atau binian tadi belum balig dengan salah satu tanda balig yang tiga. Kan tanda balig tuh kalau dengan umur 15 tahun. Tapi hijriah lah, hijriah. Pas 15 pas, bila kurang sekejap aja belum balig kalaunya dengan umur. Kemudian yang kedua dengan ihtilam, takamih ditilam. Itu lakian kah binian kah? Artinya ihtilam tuh keluar sperma lakian binian. Nah. Kemudian yang ketiga, tanda haid, apa, tanda balig itu kalau binian haid. Nah. Haidnya kalau sudah mencapai 9 tahun haid, itu dianggap balig. Tapi kalau kurang pada 9 tahun hijriah, itu lain haid. Itu mungkin istihadah penyakit. Jadi, tiga tanda balig tuh. Bisa lantaran umur 15 tahun. Aku ja kadada suah ihtilam, takamih ditilam. Takamih ditilam dalam tanda kutip lah, lain takamih tilam nang ngompol itu lain. Ini nang pina likat-likat. Nah, itu. Keluar sperma. Nah, aku ja belum kada lagi ja kadada takamih ditilam. Jar nang binian ja, aku belum ada apa, haid lagi jar. Tapi usianya sudah 15 tahun, balig sudah. Jadi ada yang balig dengan usia. Bilanya 15 tahun hijriah, walaupun kada ihtilam, kada haid, itu sudah balig. 15 tahun hijriah. Kada kurang sedikit, kada, pas 15 itu sudah balig. Jadi walaupun belum balig, bagi binian atau bagi lakian yang musytaha, yang sudah dihandaki dikawini, jaka ibaratnya orang normal melihat nintu, ikam handak lah ngawini si anu tu ja. Umurnya hanyar 13 ja. Handak kaya ulun ja. Ya, berarti itu kan sudah dihandaki. Itu bila tagatuk, batal. Beda lawan kakanakan nang usia misalnya hanyar 6 tahun. Nih, apa, binian halus. Handak basalaman nih ya, itu kada batal tagatuk. Karena belum musytaha, belum dihandaki. Seandainya ditawari dikawini itu, Apa mau nih kanakan gitu aja. Ada aja ditawari 6 tahun. Nah, tapi inya nih orang nang beda. Melihat kekanakan ini benafsu. Ini tuh lain lagi. Ini orang nang normal lah. Secara pandangan orang normal itu belum dihendaki. Nah, secara umum itu berarti kada batal. Jadi anunya apa, sambatannya, batasannya tadi musytaha, dihandaki baik lakian atau binian. Jadi seandainya orang yang normal melihat kakanakan itu sudah ingin untuk dinikahi, maka itu kakanakan bila tagatuk kulitnya batal. Berarti sekitar 12 tahun atau 13 tahun belum haid inya. Ya Allah, tapi sudah SMP nih. Nah, itu batal dah tuh tagatuk lah, batal dah. Tapi kalau masih 6 tahun, masih nang apa, imut-imut, nah, itu kada batal. Nah, iya, bagaimana? Kalau lelakian tuh pang batekok itu tuh jadi pedoman apa aja? Anu, 15 tahun. Biasanya ini kada tumbuh belum bilanya kurang pada 15 tahun. Kalau belum balig kada tumbuh. Kada tumbuh itu kalau belum balig. Kalau sudah balig hanyar timbulan kena. Jadi dengan ciri yang tiga tadi kemudian di tubuh nih ini timbul takok. Apalagi bulu-buluan timbul. Suara begarau itu kan anu jua tuh, tandanya jua kan. Kadada terjadi bilanya belum ihtilam, belum takamih ditilam, belum 15 tahun garau suara, kadada. Itu tuh alamat penggiring, ciri penggiring. Jadi nang ciri utama itu nang tiga tadi. Sampai 15 tahun, bilanya kadada haid, kadada ihtilam, atau ihtilam, atau haid, tiga tuh ciri nang utamanya. Ada nang lain itu penggiring aja. Bilanya garau tuh pasti sudah tuh takamih ditilam suah sudah. Nah. Yakin, yakin. Umur berapa umur? Nah, sampai lah 15 lah. Ya udah. Baliknya tuh wajib dah tuh salat sarabaan, puasa sarabaan. Tapi 15 tahun Hijriah lah. 15 tahun Hijriah. Hijriah tuh talaju pada tahun apa? Saya pada tahun nasional, pada tahun miladiah. Ini ada kena. Ada kena pembahasannya. Kena ada kena. Jadi Hijriah lah, lain Masehi. Habis dari 15 tuh. Nah, masih 14. Bisa sampai itu 15, hitung aja. Ulun lahir 1992, bulan 2 Masehinya. Hijriahnya 1412 Hijriah. Kalau nya bulan apa, Masehi hanyar 28 tahun lah. Tapi kalau Hijriah berapa dah tak? 1412. Wah, ini 1441. Berapa dah? Ini parak dah 442 dah nah. Bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban. Nah, 32 tahun selisihnya. Nah. Makanya ini Hijriah itu dahulu tersongsong. Bang lahir berapa? Tahun berapa lahir? 2005. Hah? 2000. Ini lagi orang. Tapi Hijriah bisa sampai tuh, Hijriah tuh. Hijriah bisa sampai tuh. 2005, 2020, masih nyakin sampai dah. 15 dah. Udah sampai tuh. Apalagi namanya 2000. Nah, sudah. Jadi walaupun belum ada tanda balig yang tiga, tapi sudah diingini untuk dinikahi, itu bila tagatuk batal dah. Nah, itu anunya, patokannya, patokannya lakian atau binian. Bila lakian tagatuk binian yang sudah diingini dinikahi atau binian tagatuk lakian Yang mana lakian tadi sudah diingini nikahi atau handak jua lawan binian sudah mulai punya ada hasrat lawan nang binian. Nah, itu sudah batal dagatuk lah. Tapi kalau kakanakan masih TK atau masih kelas 1, kelas 2 SD, itu belum. Tapi kalau kelas 4, kelas 5, wahini ganal-ganal dah. Ih, wahini lah talakas anunya. Apa, dewasanya talakas wahini. Kalau 4, kelas 5 SD itu sepatu 42, 43. Mana? Ya teh. Kelihatan di sini lah aja. Nah, jangan kelihatan. Dulu ada kelas 6 SD, mandian di batang di kampung tuh nah, batilanjangan aja. Kelas 5, kelas 6, nah waluh aja itu. Nah waluh aja. Ada apa ai? Bajujunggingan nah waluh, nah waluh. Mun wahini coba akan, nah waluh. Mun kada linak waluh, jujun tralala. Almarhum. Tak kawa lagi ini. Lakas dewasanya. Kelas 4, kelas 5 gini. Sudah diingini dah, batal itu. Bahagia, dapat bahagia. Kemudian yang syarat keempat, an yakuna ajnabiyaini, bahwa laki-laki dan bini-bini tadi orang lain, ajnabi. Ai maksudnya laisa bainahuma mahramiyatun. Tidak ada antara keduanya kemahraman. Bukan mahram. Nah, ini penjelasan mahram nih. Wa adadul maharimi 18. Jumlah mahram kita tuh ada 18. Nah, ini yang perlu dicatat. Nang kada batal tagatuk baudu tuh. Kada tagatal tagatuk baudu dan boleh basalaman. Ini aja orangnya. Dan kada boleh dikawini. Kada boleh dikawini. Tagatuk wudu kada batal, boleh basalaman. 18. Sab'atun minan nasab. Tujuh orang lantaran nasab. Apa, siapa aja? Wahiyal ummu, yang pertama mama. Berarti kalau binian abah, ya lah. Nah, itu kan orang tua. Itu kada batal. Kemudian yang kedua, al bintu, anak. Bagi lakian berarti anak binian, itu kada batal. Bagi binian, anak nang lalakian, itu kada batal. Kada boleh dikawini itu lah. Kemudian yang ketiga, wal ukhtu, saudara, dangsanak. Berarti bolak-balik aja tak? Dangsanak lakian bagi binian, dangsanak binian bagi lakian. Wal ammatu, acil bagi lakian, bagi binian paman. Paman. Tapi ini yang sebelah abah. Ammatun itu acil sebelah abah. Wal khalatu, khalah, acil atau mamarina sebelah mama. Kada batal jua. Jadi bahasa Arabnya beda. Oh, kita sama aja lah pada acil jua. Bahasa Arabnya kalau sebelah lakian ammun, amang, ammatun, acil, sebelah abah. Kalau sebelah binian khalun, amang, khalatun, acil, sebelah mama. Beda bahasa Arabnya. Kemudian lagi berapa buting dah? Empat, lima, lima dah. Ya lah, lima. Mama, anak, dangsanak. Acil. Acil dua ikung tadi lah. Kemudian bintul akhi, kemanakan, nah, keponakan, anak dangsanak, bisi dangsanak, lalu inya baanakan. Nah, itu kemanakan kita, kada batal wudunya dan kada boleh dikawini. Kada boleh dikawini. Siapa lagi? Bintul ukhti, anak saudari. Tadi anak saudara lah. Anak dari dangsanak nang binian. Berapa ikung dah? Tujuh. Tujuh dah lah. Pas tujuh dari segi nasab. Wa mithluha sab'atun minar radha. Dan seperti itu juga tujuh orang lantaran sasusu. Sasusu artinya suah menyusui. Ada beisi apa, orang yang menyusu lawan mama kita. Itu berarti orang yang berhubungan lawan inya, ini kan nih dangsanak sasusu kalau inya nih lah. Nah, Ulun lawan sidin menyusul lawan pian. Maka pian ni misalnya abah ulun misalnya lah. Nah, maka ulun tegatuk lawan sidin misalnya sidin binian kada batal. Nah, pian kuitan ibaratnya sudah nah, dang apa kuitan kada batal. Batu pulang siapa sidin ni pulang misalnya anak sidin kada batal pulang. Sama urutannya kayak tadi jua. Anak dari dangsanak sesoso, paman dari dangsanak sesoso. Batal tu lah. Jadi sama lawan nasab jua anunya. Anunya, susunannya. Berapa dah? 14 sudah. 14. Apa namanya? Kita kan kada banyak. Wa arba'atun minal musaharah, dan empat orang minal musaharah lantaran perwalian, pernikahan, pernikahan ini lah. Lantaran pernikahan. Musaharah itu arti asal babintuhaan. Babintuhaan. Artinya pernikahan lah. Empat orang lantaran pernikahan. Yang pertama yang lantaran pernikahan ummuz zaujah. Mama bini. Mama bini berarti mintuha. Berarti kalau bagi binian abah laki. Abah laki kada batal, mintuha kan. Satu tu tadi. Bintuz zaujah yang kedua, anak bini. Anak bini, binian membawa, binian ni janda. Si janda, nah tadi pertanyaan tadi. Janda beisi anak, bawa anak. Lalu kita kawini misalnya. Nah, kita kawini. Maka anaknya tadi itu mahram kita jua. Kada boleh dikawini kalau sudah dukul lawan mamanya. Kalau sudah bakumpul. Hah? Kalau sudah bakumpul kada batal lagi, mahram sudah. Jadi gini misalnya, seseorang mengawini janda. Janda tadi kan beisi anak. Akad nikah, saya terima nikahnya si janda binti si Pulan. Nah, sah ya, sah dah. Sudah akad nikah lo, berarti kuitannya mintuha ya kalo. Ini si janda bawa anak. Nah, imbah tuntung akad nikah, tak apa pandiran ai. Sekalinya besalaman anak si janda tadi. "Eh, siapa ikam nih?" "Ini anak ulun," jar si janda tadi. "Ai, bungasnya nih," jar. "Oh, anu, aku lah, ulun handak anak pian aja," jar. Awal aja. "Iya kah?" ya. "Ayo aja, kasihan di anak ulun nih ya. Kita anu aja, ampihan aja." Boleh. Ampihan lawan mamanya, nikahi anaknya, boleh. Karena belum bakumpul. Boleh. Jadi, bila sudah menikahi anaknya, maka berarti si janda tadi jadi mintuha. Jadi, mertuaku adalah mantan istriku. Itu sih, sinetron aja, sinetron. Sama. Sama, sebenarnya sama ya. Lakian kada batal amun sudah masuk tadi, sudah bakumpul tadi. Jadi kini pulang. Si duda membawa anak si apa? Lakian nih. Mau ini seorang gadis. Lalu apa? Tuntung akad nikah sah ya orang. Imbah itu belum bakumpul. Belum bakumpul kan? Maka boleh ampihan tuh, kawin lagi lawan anaknya boleh. Tapi ternyata sudah bakumpul. Imbah tuntung akad nikah, bulikan eh, tek, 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 tek. Sarumah. Isuknya sakalinya datang nang anaknya si duda tadi. Nah. Naksir. Imbah tu apa? Aja. Kayaknya nang anak teh handak lawan kuitan tiri teh. Nah, karena sudah bakumpul, kada boleh lagi. Kada boleh lagi. Kuitan dah tuh. Sudah bakumpul kan? Salawasan tuh kalau sudah bakumpul, salawasan dah. Nah. Jadi bilanya sudah bakumpul tuh berarti kada boleh lagi dikawini. Kalau akad nikah sudah tuh berarti anu, batal kalau dia anu. Kada batal lagi sudah. Banyak akad nikah tuh kumpul. Akad nikah belum bakumpul. Akad nikah tuh banyak. Malah. Ayo, ayo, ayo. Kisah kada paham. Ih. Mau kumpul nang mana lah? Kisah kada mengerti bakumpul nang itu. Kumpul nang bambu lah. Disuruhnya menjelaskan lebih detail. Kada salah ulun bila menjelaskan lebih detail, kada tahu. Bisa kada paham kayak itu. Jadi bilanya mintuha tu lah sejak akad nikah mintuha dah. Ya. Misalnya nih, nikah lawan seseorang. Nah, si bujang sama si bujang. Imbah tuntung akad nikah, ini kan nang menikahkan kan abahnya. Nah, tuntung menikahkan sekalinya datang anu apa mintuha bini. Eh, siapa ini jar? Ini mama ulun. Awak handak mama pian aja jar. Atau kawa lagi? Sudah akad nikah. Karena itu posisinya mintuha. Kalau masih anak tadi kawa. Kalau anak tadi kawa. Selama belum bakumpul, awak masih itu. Ya, jadi mintuha aku idola aku idola. Ah. Kada kawa ya kalau. Apa lagi mintuha aku idola aku. Jadi mintuha tu salawasan lah sejak akad nikah tu salawasan kuitan dah. Kada boleh dikawini walaupun ampihan lawan anaknya tetap tu mintuha. Kada kawa dikawini tu. Kada berbakas lah. Jadi makanya kita tu sebenarnya baik-baik hubungan lawan mintuha tu lah. Baik-baik hubungan lawan mintuha. Karena mintuha tu kadada istilahnya mantan mintuha, kada. Mama salawasan, abah salawasan mintuha tu. Walaupun kita ampihan lawan bini kita seandainya, tetap itu mintuha. Kada boleh dikawini itu. Ampihan lawan anak sidin, tetap itu kada boleh dikawini. Mintuha sudah. Kuitan. Makanya baik-baik hubungan lawan mintuha. Walaupun sudah ampihan sebenarnya tetap biasanya kalau nya ampihan lawan mintuha lalu aja kada bahiran. Biasanya kayak itulah. Nah, karena datangnya baik-baik, ampihnya sekalinya basasarikan, batarabangan panci. Hah? Menikahi mintuha? Eh, haram, kada boleh. Kuitan kan? Bila sudah akad, walaupun belum bakumpul, itu mintuha sudah. Nah. Apa lagi? Itu tadi lah. Jadi tadi ada tadi disebutakan salah satu mahram adalah mamarina, ya kalo. Pasangan mamarina bukan mahram berarti. Ya kalo. Ulun bisi amang. Bini amang bukan mahram. Iya. Ini aja nang disebut kan. Nah, pasangan sidin kada mahram juga. Jadi tadi anak istri atau bagi binian anak suami. Nah, bila sudah bakumpul itu sudah jadi mahram. Tagatuk bila bawudu kada batal. Apalagi mintuha lagi nih, kada batal lah. Mintuha tu kada batal tagatuk. Jadi basalaman mintuha kada usah sungkan-sungkan, kada batal wudu, sudah bawudu gin kada apa. Itu karena kita kada boleh mengawini lagi itu. Jadi bilanya kada boleh mengawini salawasan, itu berarti bawudu tagatuk kada batal. Bila duda lawan jandanya sama-sama bawa anak, Bang, anaknya tuh tagatuk sama-sama anak, ya, Bang? Batal. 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 Nah, abahnya kawinan badua. Soalnya nah anaknya kawinan jua. Boleh lah? Boleh. Jadi mertuaku adalah ayah tiriku. Orang lain tuh. Persepsi masalah tiri pun kita terkadang tasalah masih maartiakan. Nang ngarannya dangsanak tiri itu kayak apa? Dangsanak tiri itu kayak apa? Nah, dingsanak tiri itu berarti kan bakasan lo dingsanak, dingsanak bini. Nah, ini membedakan. Misalnya si janda membawa anak, tiri. Imbah itu apa? Mengawini seorang nang masih bujang lakiannya nih. Kawinan badua, sekalinya baanakan. Baanakan hasil badua tadi. Nah, posisi anaknya si janda lawan anak nang badua nih tadi apa? Dangsanak tiri kah kada? Dangsanak tiri kah kada? Kada. Dangsanak sa apa tuh? Samama, dangsanak samama. Itu dangsanak samama, lain dangsanak tiri. Jadi persepsi masalah dangsanak tiri pun kita terkadang salah mendefinisiakannya. Dikira bilanya apa membawa anak lalu sekalinya baanakan pulang dangsanak tiri itu aja, kada. Itu dangsanak samama atau dangsanak saabah. Itu ada masuk dalam masalah warisan ada. Karena lain dangsanak tiri. Nang ngarannya dangsanak tiri, yang sama-sama membawa. Ya, sama-sama membawa anaknya, Itu dangsanak tiri. Iya. Boleh kawin. Dangsanak tiri itu boleh kawin. Nah. Amun di TV-TV itu bilanya dangsanak tiri kena kulir banar. Asa dangsanak sudah jar, kada mahram itu. Kada boleh nang apa, bercanda-candaan nang kaya nang dua laki bini, nang kaya dangsanak kada kawa, itu bukan mahram lah. Abahnya kawinan, sakalinya nang anak nih nang kaya nang dangsanak kada boleh lah. Itu bukan mahram. Sama-sama bawa anak. Sama-sama bawa anak, boleh itu. Bukan mahram. Jadi bila bukan mahram, batasan auratnya pun sama lawan orang lain. Kalau binian kan seluruh tubuh. Gitu. Kada kawa terbuka-buka pala, kawa. Napang pina abut. Apa ya? Hah? Oh iya, tadi sudah dijelas. Tadi sudah dijelaskan. Kada mahram tuh. Batal. Menantu kah? Hah? Menantu tapi beda anu lah, lain anak anu, anak tiri. Nah. Selama anu, selama itu nah, ya, batal lah selama. Asa tepuntal ya, Pak. Minantu bersalaman lawan kuitan. Minantu bersalaman. Baik, batal. Batal, karena itu kan yang ada anak tirinya kan laki ya, kalau nah, berarti kan bininya itu kan orang lain. Orang lain tuh. Jadi nang disebutakan di sini aja yang mahram tuh ini aja. Ya. Betantu 18 dah. Kadada nang lainnya kadada. Ya. Jadi betantu nang 18 nya aja. Nang lainnya kadada lagi. Kadada nang di luar pada ini ada. Jadi makanya disebutakan 18 itu pang berarti. Jadi yang mahramnya itu, nah, nang tadi ya kalau apa, mamarina mahram. Bini mamarina atau laki mamarina itu orang. Orang tuh. Amun anu pang, ipar pang. Hah? Ipar. Ipar, ipar tuh orang lain, batal. Ah, batal. Batal. Boleh lah dikawini? Boleh banget. Kada boleh. Kamu kan disetujui. Ipar kada boleh dikawini amun masih kawin lawan kakaknya. Boleh. Itu bedanya syariat Nabi kita lawan syariat terdahulu di situ. Amunnya siapa? Nabi Yakub mengawini mamanya Nabi Yusuf lawan mamanya yang lainnya tuh bubuhan siapa? Nang dangsanak lain kayak apa? Yahuda, Ruben, Syam'un sama. Itu kan kakaknya dari mamanya Nabi Yusuf. Nah, dikumpulkan sidin dua dangsanak. Syariat zaman Nabi Yakub masih boleh. Nabi Musa mengawini anak Nabi Syuaib masih mengumpulkan dua anak, dua dangsanak. Boleh masih. Syariat itu berubah-ubah dari sejak Nabi Adam berubah. Bahkan dulu zaman Nabi Adam mengawini dangsanak. Ini lagi kan? Kadada lagi orang lain. Iya. Nah, apa lagi? Tapi ketika sudah ada empat orang, jadi pas lahirnya berdua kembar pengantin terus Nabi Adam nih lahir, melahirakan. Jadi pemulaan lahir Qabil lawan Iklimah, Habil lawan Labuda, dikawinakan silang. Nah, makanya Qabil itu kada menerima dengan syariat apa nang diputusakan Allah Ta'ala, ikam harus mengawini si Labuda. Hah, bungas kembaranku. Nah, kalau dia si Qabil, nah, itu. Padahal sudah ada empat orang, maka disilang, dijauhi dah jaraknya. Nah, jadi syariat tuh mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi kita itu berubah-ubah syariat. Tapi kalau masalah hakikat, masalah tauhid, tetap aja jua mengesahkan Allah aja, kadada nih istilahnya Trinitas, Tuhan Abah, Tuhan Ibu, kadada tuh lah. Kecuali nang bubuhan, nang umatnya nang mau ubah-ubah. Nah, jadi kalau syariat itu berkembang terus. Jadi dahulu zaman Nabi Yakub masih boleh mengawini dua dangsanak. Zaman Nabi Muhammad kada boleh lagi mengumpulkan dua dangsanak. Jadi bila sudah kawin kakaknya, adingnya kada boleh dikawini. Tapi selawasan lah? Kada, sementara mengawini kakaknya. Jadi yang kada boleh mengawini sementara itu tegatuk tetap batal. Tetap batal. Karena seandainya ampihan lawan kakaknya, boleh kawin lawan adingnya. Apa sambatannya? Turun ranjang. Imbah ranjang di atas, ranjang di bawah pulang. Nah, itu tadi. Siapa lagi? Jadi berapa ikung tadi nih? Nah, jadi dari segi lantaran pernikahan itu ada empat orang yang mahram kita. Yang pertama tadi mama bini, mintuha. Yang kedua anak bini. Anak apa? Anak tiri tadi, anak tiri nang mana sudah kita kumpuli mamanya. Kemudian yang berapa lagi? Yang tiga, bini abah. Bini abah. Sebaliknya nih lah. Bini abah atau bini abah atau laki mama, laki mama. Kalau bagi binian laki mama. Sebaliknya tadi. Bini abah. Jadi abah nih misalnya apa, bakawin pulang baisa. Bini dua. Nah, bini sidin yang kedua itu mahram kalau sudah berkumpul sidin. Kemudian zaujatul ibni, istri anak. Menantu berarti lah. Itu jelas ai. Istri anak. Atau kalau sebaliknya, suami anak. Kalau binian. Kama qala ta'ala, sebagaimana difirmankan Allah Ta'ala. Ayatnya surah An-Nisa ayat 23. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. Nah, ayat yang terakhirnya tuh, وأن تجمعوا بين الأختين, dan bahwa kalian mengumpulkan dua dangsanak. Itu kada boleh kan? Tapi sementara kan. Jadi tetap itu bukan mahram, ipar tadi. Lalu jar sidin sini catatan kakinya, فالزوجة أجنبية, berarti istri ada disebutakan istri lah? Ada. Jadi istri itu sebenarnya ajnabi, bukan mahram. Istri itu bukan mahram. Karena kadada di sini kan nang dari 18 kadada kalau bini. Kada. Jadi bini itu bukan mahram. Makanya ada istilah mantan istri. Karena bini itu bukan mahram. Jadi sebenarnya hak pakai, hak bakumpul. Itu aja. Karena baakad kan. Baakad berarti ada hak untuk kumpul. Bilanya dibatalkan akadnya, ampihan, ampih, kada lagi hak bakumpul. Berarti bini itu bukan mahram, ajnabi. Maka jar sidin, فلمسها ناقض للوضوء. Maka menyentuh istri itu membatalkan wudu. Bagatukan lawan bini batal wudu. على المعتمد, menurut pendapat yang mu'tamad. Jadi menurut mazhab Syafi'i, bagatukan lawan bini batal wudu. Nah, jadi imbah tuntung wudu, kena pulang basalaman. Baistilah kena basalat. Nah, jadi batal wudu bagatukan lawan bini karena bini itu bukan mahram pada intinya. Walaupun sudah dikawini, karena kita ada hak untuk berkumpul karena sudah akad kan. Tapi tetap masalah bukan mahramnya tetap. وعند الإمام مالك لا نقض إلا مع الشهوة. Itu mazhab Syafi'i adalah bagatukan bini batal. Tapi menurut mazhab Maliki kada batal kecuali bersyahwat. Jadi kalau salaman biasanya kada batal. Biasanya kata di apa, di Mekah pas ketika bahaji, nah, kan ngalih bagandengan tangan yang bini nang pina tapisah. Kita hurup kan bini. Nah, itu menurut mazhab Malik kada batal kecuali bersyahwat. Kada mungkin bagandengan tangan atau mengirit gitu bersyahwat, kada kalau lah menurut Malik. وعند الإمام أبي حنيفة لا نقض مطلقا ولو بشهوة. Menurut mazhab Abu Hanifah beda lagi. Imam Hanafi, beda lagi. Madhab Abu Hanifah malahan tidak ada masalah pembatal wudhu bagatungan bini. Jadi bini dianggap mahram ketika sudah dikawini. Walaupun bagatungannya bersyahwat. Madhab Abu Hanifah. Jadi kalau madhab Abu Hanifah, bini kada apa-apa. Tapi Syafi'i tetap batal. Karena intinya tadi bukan mahram. Sekadar pengetahuan lah. Jangan bercampur-campur kan madhab, bah nu umpat Syafi'i, nu umpat Maliki, nu umpat Abu Hanifah. Tapi kalau ke Arab mau kada mau. Nah, Arab mau kada mau kan darurat. Tapi ada mengatakan ketika di Arab itu kita cara berwudunya harus memakai Maliki jua. Jadi bilanya memakai pembatal Maliki tadi kada batal tagatuk bini, berarti cara berwudunya cara berwudu Maliki jua. Cara berwudu Maliki tasulit pada kita. Di antaranya tuh rasanya menyapunya kada sebagian kepala ini, sebigian kepala. Bakubui kada pang, disapu jua, disapu tapi sebigian. Buhan wajib. Makanya untuk membiasakan kita tiap hari sebigian jua. Sama rukunnya, menyapu kepala jua. Cuma dalam madhab Maliki sebigian. Kita kan menyapu sebagian. Itu aja lah. Tuh. Untuk anunya, untuk rukunnya anu tadi. Rukunnya perbedaannya itu aja. Kalau kita kan sunat, sebigian itu sunat. Kalau Maliki wajib. Dan untuk pembatalnya di madhab yang lain tuh ada lagi bertambah. Kalau kada salah madhab Abu Hanifah lah. Dalam madhab Abu Hanifah, kalau Abu Hanifah Maliki lah, kalau diingat. Jelas selain Syafi'i. Itu bilanya memakan daging onta, batal wudu. Ya, makan daging onta batal wudu. Kita batal lah. Imbah tuntung bawudu, ah, lawas lagi nyari Isya nih jar. Sedia ada makanan, makan aja dulu, batal wudu lah? Kada batal. Biar unta makanannya, kada apa ai. Buaya. Kada batal, tapi kalau madhab yang tadi itu batal makan daging onta. Jadi riwayatnya itu ketika pas anu apa, makanan kayak ini, kayak kita nih nah, berkumpulan kayak ini makanan, jadi ada yang takantut, ada yang takantut. Jadi takantut tapi supan pada inya nang takantut. Pada amunnya imbah tuntung makanan baudu nang takantut tadi, katahuan nang pada inya nang takantut, ya kalo, katahuan nang. Tapi Nabi kasyaf. Nyata ya Nabi kasyaf kan. Jadi jar Nabi, waktu itu makanannya daging onta. Jadi jar Nabi, siapa yang makan daging onta, man akala luhumal ibil falyatawadda. Siapa yang makan daging onta, wudu. Lalu bauduan barataan. Lalu ada yang memahami, oh, bila makan daging onta batal wudu. Ada waktu itu sidin handak menutupi aib supaya jangan supan nang batal tadi. Nah, supaya jangan ketahuan pada takantut. Disuruh buat wudu barataan. Itu. Jadi, Jadi kalau guru kalau yang kayak darurat tadi lo mau pakai mazhab tadi itu, baru pindah mazhab tadi itu kan niat rasa lah kalau yang kita wudunya apa niatnya itu. Kita bertaklid, artinya kita berniat saja aku umpati mazhab Maliki. Nah, kalau itu anunya di luar niat wudu tadi. Di luar niat wudu, taklid, taklid dulu. Tapi ada juga mengatakan karena itu posisinya darurat, kalau pina ngalih kan itu sama bini, jadi kada apa-apa. Karena darurat kan, jadi tetap mazhab Syafi'i juga tetap ada mengatakan itu. Jadi tetap Syafi'i, tapi karena ini posisinya darurat, jadi kada apa-apa tagatuk bini tadi. Ngalih. Atau tagatuk orang lain bisa juga tuh. Kada cuma bini. Orang lain bisa tagatuk atau hibak ngalih kita mahindar-hindar. Karena darurat itu. Ad-daruratu tubihul mahdhurat. Darurat itu membolehkan yang haram-haram, apalagi cuma pembatal tadi. Jadi yang mengatakan tetap mazhab Syafi'i, tapi darurat tadi kan. Orang membayangkannya tuh kalau anu batal itu nah, mana buka tentang waktu aja itu. Itu bang, bahasa pulang tawafnya, maka sudah enam kali. Kali lagi. Semalam. Maka tawafnya di parak nang bagian atas. Jauh banar. Tahu banyu. Tapi yang kalau kita naik bahaji itu ada aja tukang bimbingnya, tukang apa? Guide, yang guide, guide itu bahasa Arab lah. Qaid, qaid. Lain qaid nang ini lain. Qaidun, qaidun itu artinya tukang pimpin, qaidun, qada yaqudu, memimpin. Fahuwa qaidun, orang yang memimpin artinya. Lalu di qaf itu biasanya disambat ga, jadi gaid. Nah, gaid. Ada bahasa Arab qaidun, artinya nang mahuluakan. Jadi nyaman aja pian bila tulak bahaji. Apa ngalih ja aku, tapi bisa belum bahaji. Nah, nyaman aja tuh sampai kirang bila cukup dananya. Awa aja, ada aja guide-nya. Oh, ulun ni kada suah jua tulak bahaji, makanya ketika menjelaskan tentang haji, jadi agak sedikit canggung, bingung. Karena kada suah belum tulak bahaji. Nih, karena ketika belum dikiau itu, mempelajari tentang haji pun belum wajib. Jadi syariat itu diwajibkan ketika kita ada tuntutan untuk melaksanakan kewajiban itu. Misalnya mampu. Apa, masalah sholat nih, masalah sholat nih. Balik misalnya malam kaina. Nah, hari ini belum wajib, belum mempelajari masalah salat, masalah sholat, masalah sembahyang, karena baliknya malam kaina. Misalnya dasar kadada ihtilam, kadada haid belum, baliknya dengan umur. Oh, ini kena umurku sampai ini kena jam 12 malam kena. Nah, sebelum sampai jam 12 malam itu belum wajib salat lah. Maka mempelajari tentang salat belum wajib. Tapi kada kawa jua pang serta-merta ketika sampai jam 12 malam langsung belajaran kaya apa. Makanya belajaran aja tuh nggak diitan. Ya, nyaman ketika sudah datang kewajibannya, sudah siap. Jadi karena belum ada kewajiban bahaji, jadi kada wajib jua belum mempelajari. Berarti kada salahnya. Kada salahnya belajar jua. Cuma ketika belum suah tulak nih, ngarannya haji ini kan ibadah yang sifatnya kegiatan kan. Nah, jadi kemudian belum ada prakteknya tuh kada kawa membayangkan gitu ulun. Apa? Gitu. Mudahan kawa tulak bahaji berataan lah. Nang sudah suah tulak pulang. Kemudian lagi syarat yang kelima. Nah, ini belum habis tadi sebuting pembatal aja kita malam ini nah. Syarat yang kelima, an yakuna bi ghairi hailin, bahwa tidak belapik, bersentuhannya tanpa lapik. Fala naqda idza kana bainahuma hailun. Maka tidak ada pembatal, tidak ada istilah batal bilanya belapik, walau raqiqan, sekalipun lapiknya tipis. Tisu aja telapik. Ya, batal. Asal jangan ada yang kena kulit. Besarung tangan misalnya. Tapi mun bepotong di sini tegatok. Jadinya apa? Kalau belapik kada batal. Walaupun lapiknya basah, kada ada masalah basah kering. Yang penting belapik. Masailu fil iltiqa, beberapa masalah tentang bersentuhan. Yang pertama, lamsul udwil muban al munfasil. Nah, kayak ini aja dijelaskan sidin lah. Menyentuh anggota tubuh al muban, maksudnya al munfasil, yang terpisah. Anggota tubuh yang terpisah, ya betul. Pacul lah. Batal lah. Ada tangan binian. Anu paget, pas tarumpak mutur, naudzubillah. Maamanakan ngintu, bininya masih hidup. Batal kada lah? Jadi kita ini kan hidup. Jenazah itu kan mati sudah. Jadi kita mencium bini pas sudah meninggal dunia, misalnya bini, batal lah wudu kita lah? Batal wudu kita. Tapi wudu si mayat kada. Karena yang batal itu nang hidup. Jadi mencium bini, terakhir kali ya, aku mencium keningmu. Oh, iya. Aku mengecup keningmu terakhir kali ya. Dan setelah ini aku akan mengecup kening orang lain. Ya Allah. Iya, haru bangunlah. Umanya. Belum apaan lagi. Jadi yang batal itu yang hidup. Tadi yang jenazah kada batal lagi. Yang misalnya, aja ini sudah diwuduinya aja, jangan lagi dicium ya. Sudah di apa? Sudah dimandii saraban, jangan lagi dicium, kada apa-apa. Kada batal jenazahnya. Nah, hidup ini yang batal. Jadi misalnya terlepas tadi lah, terlepas anggota tubuh. Apakah batal dengan menyentuhnya? Nah, jadi kayak ini guru, nah, penting ini karena banyak lagi kita temui lah di komplek kita ini lah. Jadi kayak ini, Kalau seandainya di komplek kita ini ada meninggal binian, kalau binian tetangga atau otomatis kan lain mahram ya lah. Nah, jadi seandainya orang itu kan waktu itu dimandikan, jadi orang-orang mengangkati kan apa, waktu itu harusnya mengangkati binian. Tapi kan berhubung biniannya kada tapi ada, terpaksa lelakian dan orang lain mau menggani buat mengangkat. Tapi setelah tuntung dimandikan, diudukan tuh berarti kada batal jua kalo anu tuh si mayat tuh? Ada, ada batal. Mati. Ada batal. Iya, makanya mati tadi. Ada batal. Nah, berarti Yang hidup batal. Nah, itu batal. Kita hidup juga ya. Ya, cuma masalah kita nih boleh kadanya maangkat nah lagi. Boleh kada maangkat nah. Bukan mahram kan? Ya. Nah, mun ada binian boleh kan kita. Tapi itu maksudnya kayak darurat gitu. Darurat. Biniannya kada kuatnya. Bisa jua kan darurat aja. Tapi binian sawat nang lima ikung kada kuat terlalu. Kalau semalam itu kan di situ yang Oh, ada lah. Di jalur lelakian yang ada. Iya, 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 iya. Yang pendatang itu. Iya, iya, iya. Lamak tuh. Tapi untuk mengangkat, nah itu oke lah. Tapi untuk mandi kada boleh kan lakian. Sing kucau-kucau kan. Maksudnya mengangkat tangan, angkat tangan gitu. Ya, itu dasar apa? Misalnya di tengah hutan, nah, itu kan kada ada orang, kita aja sorangan. Jadi tadi misalnya terpisah pada tubuh, itu apakah batal menyentuhnya? إذا كان المنفصل فوق نصف الجسد، فوق السرة، كيد فينتقض بلمسها عند ابن حجر. Kalaunya yang terlepas itu, anggota tubuh yang terlepas itu bagian tubuh atas, di atas dari pusat, seperti tangan yang terpacul, maka batal menyentuhnya menurut Imam Ibnu Hajar. وعند الرملي ينتقض إذا بقي اسمه بحيث يطلق عليه اسم أنثى أو ذكر. Menurut Imam Ramli, atas kah, bawah kah, betisnya terpacul, tetap batal kalau masih bernama apa, jelas itu nih, ini betis lakian, ini betis binian. Masih apa? Berdarah-darah tuh juga ya, pasti. Kada kita nang maamanakan nih nah, kita nang maamanakan nih batal kah wudunya kan. Iya kan? Masalah fikih kalo. Kan, iya, terus itu darah juga pasti kalau barang-barang terpacul ya. Tapi kan menjapai darah kada batal, menjapai darah kada batal, menjapai darah kada batal. Menjapai najis kada batal wudu. Oh, cuma najis saja kan? Najis saja, kada batal wudu. Ada apa? Tajak tahi cacak. Kada usah wudu lagi, tahi cacaknya jadi basuh. Tapi kalaunya salat batal ada najis. Amun kada dibuang langsung. Ada misalnya tahi cacak gugur ke bahu, kita kipikakan langsung, kada batal salatnya. Asal jangan ada bakasnya dan asal nang dikipikakan itu lain tahi cacaknya nang dikatik, tapi bajunya pluk gitu nah. Amun tahi cacaknya nang dikatik batal, disentuh lo batal. Jadi misalnya gugur tahi cacak di baju, itu kipikakan bajunya, kada bebakas, kada batal. Tapi amun dikatik itu berarti dijapai, batal. Jadi kalau najis itu pas rahatan salat, itu membatalkan salat. Tapi kalau kada rahatan salat, wudu kada batal dengan najis. Dulu suah bakarasan lawan dosen waktu di kampus. Randah jua ini lah. Ngarasi sidin, ya lah kada batal aja sih nanti tahi cacak, wudu pulang aja sidin. Maka orangnya dosen anu, dosen level nang tingkat satu apa, nang dosen lawas, randah jua ini lah. Ini seorang yakin gitu. Basuh aja lagi bila tajak tahi cacak, kada sarang wudu pang. Najis saja. Nah, gitu pang di kalihan. Bilanya seorang ini tapalampang dosen, ada nilai. Atau salah bujur nih. Jihad lah. Jadi kalau menurut Imam Ramli sama aja atas ke bawah, bila masih bangaran itu tangan binian bagi lakian berarti batal. Gitu. Masalah batal wudunya lah. Lain masalah nang lain-lainnya. Kemudian yang kedua, masalah kedua. إذا أخبره أحد بنقض وضوئه, apabila seseorang memberi khabar dengan batal wudunya, فينتقض إذا كان معصوما عند الرملي ويكفي عند ابن حجر إذا كان عدلا. Apabila ada orang nang mamadahakan, eh, batal wudu ikam, maka menurut anu, Imam Ramli itu batal. Kalau nang memberitahu tu orangnya maksum, terpelihara. Menurut Ibnu Hajar cukup adil saja, kada pendusta. Semalam sudah jua nih lah. Sebuting lagi nah batal wudu. Stop kita. Kena gini ulang leh. Satu aja. Pembatal keempat, menyentuh qubul dan dubur manusia. Kita sambung bahasa, nah, supaya penasaran. Minta ridha ulun kalau ada tersalah dalam penyampaian, tak lain hanya kita belajar bersama, ulun juga sambil menambah wawasan, tempat belajar jua, karena yang melajari kita musannif kan, dan tentu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang melajari kita semua. Jadi yang guru tuh Nabi, lain kita nih, lain guru lah. Hakikatnya Nabi pang serabanya Nabi kan. Kita diciptakan, kita sugih, lain kita jua nang sugih. Nur Nabi kan dari kita nih makhluk berataan nur Nabi. Jadi mun kawa mengembaliakan, Nabi pang ada nang harat, lain kita nang harat. Fotokopiannya aja. Fotokopian tuh mana ada nang asli kah ada terpakai? Ilustrasinya aja. Apalagi jar Guru Juhdi amunnya Habib tuh nyaman banar malimbahakan. Beb, jar urang. Lain aku nang Habib, nang Habib tuh Nabi. Tahalam tidak habis-habis berataan. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa taala selalu mencurahkan rahmatnya kepada kita semua, mengampuni dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa datu nini kita berataan. Mudah-mudahan diampuni oleh Allah subhanahu wa taala, kita semua dirahmati oleh Allah subhanahu wa taala, dibimbing, diberi taufik hidayah serta inayah untuk melakukan hal-hal yang membuat Allah ridha kepada kita semua dan meninggalkan semua hal-hal yang mana membuat Allah murka. Mudah-mudahan dibimbing dan diberi taufik hidayah serta pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala tilkan niyah wa ala ma nawa bihi salafus salih min hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين، آمين، آمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.